Rongtaltai na·simang sakantikon ia salni gnigipa koborrangona rimchaksoa. Dake ia salni gnigipa koborrangona re·angna skangba anga na·simango on·tisa mol·molaniko dakatna gita sikenga. Beben angni bimingko Portis M Sangma minga aro dake anga gitalgipa channel-ko kulitaiaha, jeni bimingkon anga Gisik Sakselbo ine ming donahachim. Na·simang ua channel-koba subscribe ka·na gita man·gen. Maina ia channel-ko bikotahachim, maina ia channel-ko kuliachim anga na·simangna on·tisa aganatna gita, janapatna gita namnika. Ia channel-o anga a·gilsakni dingtang dingtang salantini koborrangko agana skang dingtang dingtang topics-rangni gimin na·simangna anga video-ko tarieming upload ka·atrongachimo. Uni ja·manon manderang sing·atenga, da·oba sing·atkuenga, indakgipani a·selara maidake ong·gen, indakaora maidake ong·gen. Uni giminsa anga ia channel-ko Gisik Sakselbo ine donemingara uano anga na·simangna dingtang dingtang topics-rangni gimin ra·baeming na·simangna agan talatanirangko on·anggen. Aro na·simang namnikenchim ong·ode, na·simang ua channel-ko subscribe ka·bo. Ia channel-o me·apa me·chikmarangnaba ong·aigen, chadamberangnaba ong·aigen, poraienggipa student-rangna ong·aigen, porai ki·chagiparangnaba ong·aigen, na·simang namnikenchim ong·ode, na·simang ia channel-ko subscribe ka·atbo. Mo, dakemingde da·o an·ching joljol a·gilsakni dingtang dingtang koborrangona re·angjolainaha. Dake ia video-ni skanggipa kobor. Koborni gitade me·ja re·anggipa 14 tariko Mumbai Latur Bidar Express train-o seat-ni bidingo kajia ong·anio sak 12 manderang uamangoni sakdokde me·chikmarangchim, uamang jinma saksa mandeko doktimile so·otaha. Koborni gitade Sagar Markan, uni jikgipa aro uamangni bilsi 2 ong·gipa demechik Kalyan Railway Station-oni general compartment-o train-o gadoaha aro train-o seat dongjahachim. Indake Markan adita me·chikmarangko an·tang jikgipanaba seat adjust ka·e asongna on·china gita mol·molaha aro indake uamangni gisepo kajia ong·kataha aro ia a·sel ong·anio Markan so·otako man·aha. Da·ode an·ching minggipin koborrangona re·baskana. Koborni gitade Delhini Shaheen Bagh-o me·ja re·anggipa 14 tariko ba Valentine's Day-ni salo anti-CAA protest ka·giparang Indiani PM, Prime Minister Narendra Modi-ko uamang baksa Valentine's Day manina gita ba celebrate ka·pachina gita invite ka·aniko dakangaha. Aro uamang PM Modi ba Home Minister Amit Shah-ko uamang baksa ia CAA-ni bidingo golpona gita okamataniko dakangaha. Minggipin koborrangona re·baskana. Koborni gitade ia jani 15 tariko je Turkey a·songni President Recep Tayyip Erdogan-an Kashmirni manderangni India a·songo ong·anio bang·a neng·nikaniko man·enga. Aro uamangni dakgrikani, uamangni gipin foreigner army-rangko World War I-o dakgrikaming apsan ong·a ine agangipako India jegalan baksa Turkey-rangko warn ka·e agananirangko dakangjolaha. Minggipin kobor. Koborni gitade me·ja re·anggipa 15 tariko Punjab-o skul van ba bus ge·sako wa·al kamanio sakbri chatro chatrirang so·otako man·aha. Koborni gitade ua van ba bus skul joke nokchi re·bapilengachim. Indake ramao wa·al kamaha aro indake ua bus-o sak 12 bi·sarang dongachim, uamangoni sakbri wa·al kame so·otako man·aha aro gipin sakchet naljokatako man·aha. Minggipin koborrangona re·baskana. Koborni gitade me·ja re·anggipa 15 tariko US-o ba America-o Haiti Children Home-o jean orphanage ong·achim ba ma·gri pagri bi·sarangko altu chakram ong·achim. Jekon US-ni Church of Bible ma·malni ba dolrang ba toromrang chalaiengachim. Ua wa·al kamani a·selo sak 15 bi·sarang so·otako man·aha. Ia wa·al kamani maidake a·bachengaha, iako name dake ma·sijaha. Indiba candle light-oni ong·akon ine chanchichipaiaha. Minggipin koborrangona re·baskana. Koborni gitade sak 31 civilian-rang ba ramram manderang aro sak sku army-rang gimik sak 40 manderang bobil dakgipa dolrangni waljatchini somoio Central Malini Ogossagou songo chadrapanio so·otako man·tokaha. Minggipin kobor. Koborni gitade me·ja 16 tariko Uttar Pradesh-ni Gorakhpur district-o ma·si ku·kijagipa police sakgni bilsi 20 ong·gipa me·chik saksako hotel room-o til·ek an·chaaniko dakaha. Indake ia a·sel ong·aniko ua me·chik ma·apana agane on·on uamang FIR register ka·aha aro da·o dipet ua me·chikko rape ka·gipa police-rangko ba manderangko rim·ani dongkuja. Adake salni bon·kamgipa koborangona re·baskana, ba ia video-ni bon·kamgipa koborangona re·bana. Koborni gitade, me·ju re·anggipa 17 tariko bobil dakgipa dolrangni chadrapanio sak 22 manderang, uamangoni sak 14-de bi·sarangchim. Uamang Cameroon a·songo so·otako man·tokaha. Koborangde ianon bon·aha, na·simang sakantikon chakchike knatimsoanina mairongpile mitela.